Carlohan klarifika katak iha espekulasaun públiku PD hakarak dada an husi koligasaun ho CNRT no hamutuk ho Fretilin ne'e la loos. Liga ho hasoru malu entre Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku, António da Conceição Kalohan, ho Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, iha loron 1 fulan Abríl liubá, hamosu espekulasaun iha públiku, inklui iha média sosiál katak Partidu Demokrátiku hakarak dada an husi koligasaun ho CNRT no hamutuk fali ho Fretilin. Kalohan deklara, ida-ne'e la loos, tanba ne'e nia husu públiku tenke entende didi'ak PD nia prinsípiu, tanba PD iha sentidu no estadu ne'ebé aas ho vizaun ne'ebé dook. Tuirmai akompaña klarifikasaun husi Sekretáriu-Jerál PD, António da Conceição Kalohan. Públiku tenke ser entende didi'ak PD ninia prinsípiu sira. PD ne'e sempre dehan PD ne'e ba estadu. Ha'u Sekretáriu-Jerál, ha'u tuur hela de'it hanesan deputadu iha Parlamentu, mas la protes buat ida, tanba ha'u la tama iha governu. Ami defende ne'e defende interese nasaun nian. Ami la defende pozisaun ida. Tanba ida-ne'e bainhira atu ami tabik ona, ami tabik ona. Se la dada an, kecuali ami ne'e dikucilkan duni sai. I buat sira-ne'e pernah. Ami nunka hola pozisaun ne'ebé mak atu aproveita de'it. Ami hakarak hola ne'e responsabilidade duni ba vida nasaun nian. Buat ho buat ne'ebé mak ki'ik mós ne'e kontribuisaun. I tenke ser halo. Tanba ida-ne'e maka espekulasaun sira ne'ebé mak karik dehan dada an, ne'e keta halo tentativa sira ne'ebé maka fó de'it razaun ba buat ne'ebé maka ema mak hanoin atu halo. Mas la'ós PD mak atu halo. PD ne'e iha sentidu do estadu ne'ebé mak aas tebes. Ita-boot sira bele hatene, 2017, eleisaun ida ne'ebé mós maka Fretilin manán. PD ne'e la'ós pilihan Fretilin nian iha tempu ne'ebá. Ita bele, ami mós bele dada an tanba ami ukun an hela, ukun hamutuk ho CNRT. Mas tanba atu defende de'it rai ida-ne'e, para atu bele iha netik valorizasaun ba demokrasia, ami rekoñese dehan manán, ami tama. To'o ami monu iha Parlamentu Nasionál. Hodi mosu ba eleisaun. Ne'ebé PD ne'e, ha'u tenke dehan ba públiku, ba nasaun katak PD ne'e iha nia sentidu do estadu ne'ebé mak aas, ho vizaun ne'ebé mak dook. La hanoin kesempatan tinan 5 nian de'it. Kesempatan tinan 5 ninian ne'e eskada ne'ebé maka ita la'o hodi hateke ba dook. Mas dook ne'e ita tenke hatene ita bá ne'ebé. La'ós mak tinan 5 ninian de'it. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.